2021 hk'awꞈ March ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ naˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ. Liꞈ henˇ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ loꞈ la sheˍ htaˇ, saˍ laꞈ mui kuiˬ lo saˍ laꞈ chi laꞈ hkehˇ teˇ hkehˇ htaꞈ teh law ceˇ. Laꞈ hkehˇ oˇ ve chaw iˉ kaˆ kaꞈ teˇ taw nehˉ cawˬ ve. Chi pa taw liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi loꞈ la leh oˇ ve a nyi leh, yaꞈ nyi saˍ laꞈ chi ngaˬ hui aꞈ, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ kaˇ jaw ve awˬ lawn chi ceh na nyi laˇ tuˬ ve hehˉ. Laꞈ hkehˇ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aˬ ma yawˇ k'ai law le k'oˆ laˇ tuˬ, laꞈ hkehˇ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aˬ ma maˇ cawˬ law le tehꞈ na nyi laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi ceh yoˬ hehˉ tehꞈ yawˇ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ leh mui a ve ceˇ. Oˇ ve htaˇ saˍ laꞈ loꞈ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ loꞈ la leh awˬ hk'aw leh, laꞈ hkehˇ htaꞈ hk'e te chiˇ ve leh k'oˆ ve, Laꞈ hkehˇ chi naˍ naˆ hk'aˬ ma haw hehˉ le tehꞈ na ve. K'o yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ hui dawˇ a ve maˇ heˆ pa taw k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ maˇ g'a. Ngaˇ caꞈ cawˬ naˍ, teˇ hkaiˇ cawˬ naˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te saˍ laꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ, laꞈ hkehˇ chi naˍ naˆ hk'aˬ ma hk'aˬ ma hehˉ le tehꞈ, haw hehˉ le tehꞈ k'oˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ, laꞈ hkehˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ mawˇ mawˇ yuˬ tiˍ g'a hehˉ le. Teˇ peu-eˬ chiˇ a ve chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ, naˍ naˆ maˇ hehˉ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ naˍ riˍ teˇ hkawehˇ yuˬ tiˍ a k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ naˍ riˍ yuˬ tiˍ a k'o, laꞈ g'awˇ suh la tuˬ ve, laꞈ naw teˇ hpaˍ naˍ la tuˬ ve, teˇ nyi nyi yuˬ tiˍ a k'o, laꞈ g'awˇ kaꞈ suh jaˇ leh laꞈ naw teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ jaˇ pa taw yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, maˇ hehˉ jaˇ htawˇ kaꞈ hpehˇ ce k'o hkoˇ-e tuˬ yoˬ. Laꞈ hkehˇ leh awˬ iˉ kaˆ keu a ve naˍ naˆ chi awˬ maˇ hehˉ taˆ la chi hk'e ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yuˬ tiˍ a ve mawˇ ve awˬ yanˇ te leh, nawˬ laꞈ g'awˇ suh leh nawˬ laꞈ naw naˍ leh awˬ lehˬ meuˇ gaˬ k'o hpehˇ ce k'o hkoˇ-e tuˬ yoˬ. Chi yoˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui yuˬ tiˍ taˍ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ caˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne chi hk'e ceh ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ keh-aw dawˇ leh, maˇ keh-aw dawˇ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ heˆ ve awˬ chi g'eˆ ve dawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maw chaweh nawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ htaꞈ hehˆ dawˬ-e leh nawˬ htaꞈ g'aˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aˬ, maˇ keh-aw dawˇ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ chi maw maw maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ saˍ laꞈ chi yaˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ sheh k'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo aˉ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ to piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn aꞈ maˇ k'oˆ nawˬ hui taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maˇ keh-aw tehꞈ dawˇ leh chi hk'e ceh awˬ hkanˍ g'aˇ-aw tehꞈ dawˇ taˍ leh ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ keh-aw dawˇ kaꞈ awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ keh-aw dawˇ ve oˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 25 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ suhˍ jawˇ ve awˬ 12 hk'awꞈ maw ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma awˬ suhˍ awˬ liˇ laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ yaˇ miˇ ma awˬ pon k'o teˇ ha pa teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ hpehꞈ a laˇ ve, shehˆ pawˆ hpehꞈ a laˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui hpehꞈ a laˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi hpehꞈ a laˇ gaˬ k'o chi ve awˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw saˍ laꞈ g'a ca maˍ-e ve yoˬ, g'a ca gu ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ ve a naˍ chi ve awˬ pon saˍ laꞈ g'oˍ geh ca gu ve, saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ geh lo naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ te laˇ leh hpu shi kaꞈ peuˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve maˇ hkehˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ maˇ keh-aw dawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ pon hehnˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ pfuhˇ maˇ g'aˇ-o ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ pfuhˇ maˇ g'aˇ k'oˆ chi a naˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e laˇ-o ve, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ a laˇ ve pa taw, shu geh k'ai maˇ gaˬ ve, naˆ tsuhˇ gu maˇ g'a leh hpehꞈ bawˬ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ ve chi hk'e ve awˬ hk'aw lo gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ laˇ g'a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ g'a htawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh ca htawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yonˍ ve hk'e le na-e ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ awˬ pon maˇ keh-aw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ hehˉ dawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ uˉ peunˍ leh yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ te piˇ ve, hpu shi kaꞈ mehˍ tcuh ve, awˬ hpawˇ kaꞈ baˬ tcuh ve k'oˆ loˬ naˉ ne le, chaw paˆ kaꞈ maˇ neˇ g'a ve hk'a gaˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ keh-aw dawˇ ve awˬ ceuˬ pa taw, chi hk'e ve pa taw, ciˉ cehˇ pa taw, maˇ heˆ teꞈ chiˉ maˇ keh-aw dawˇ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, maˇ keh-aw dawˇ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Maˇ keh-aw dawˇ leh teˇ shuˉ teˇ peu-eˬ g'awˬ ve, maˇ keh-aw dawˇ leh yaˇ maˇ shiˍ teˇ shiˍ tuˉ dawˬ ve, maˇ keh-aw dawˇ leh biˬ yaˬ teˇ hkehˇ dawˬ ve, maˇ keh-aw dawˇ leh tzuhˬ teˇ hkehˇ dawˬ ve, maˇ keh-aw dawˇ leh fiˍ teˇ hk'u-e dawˬ ve, maˇ keh-aw dawˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve naˆ tsuhˇ teˇ shiˍ htaꞈ dawˬ ve, teˇ shiˍ tiˉ-oˬ maˇ keh-aw, teˇ pawehˇ tiˉ-oˬ maˇ keh-aw ngaˬ hui dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ g'uˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh leh ngaˬ hui htaꞈ g'a k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, chaw chi hk'e ve awˬ ceuˬ ca cawˬ puiˉ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ ehˉ teˇ tzuhꞈ-ehˍ hk'aˆ jaˇ awˬ toꞈ chehˇ ve, aˬ miˍ chi hk'e ve law ne, teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˍ dawˇ leh nawˬ tehˉ k'oˆ lehˬ, hk'aˆ hk'aw lo loꞈ la leh teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ toꞈ baˬ k'ai tuˬ yoˬ. Vuiˬ nawˬ ehˉ chi hk'e law ne, vuiˬ ehˉ haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ leh nawˬ ca htawˇ-e nawˬ aꞈ htawˆ laˇ k'o, vuiˬ nawˬ awˬ tawꞈ maˇ cawˬ ve nawˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ chi maˇ uiˍ sheˍ htaˇ, maˇ jaˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui gu tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ keu leh hk'a peu-eˬ chi awˬ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, naˍ naˆ laˬ hkehˇ teˇ hkehˇ ceh teˇ hkeh ka ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi nyi ka k'o nawˬ awˬ pon haˍ kuiˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, a ma teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ ne, teꞈ chiˉ maˇ keh awˬ ne tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te shawˍ ve k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ k'ai leh ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh k'ai ve teˇ yanˇ naˆ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui lehˬ awˬ to kaꞈ naˍ la ve, awˬ leh meuˇ k'o suh caꞈ naˍ caꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ i k'ai tuˬ yawˇ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, a liꞈ hpu maˇ g'aw ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, bon hkawˇ maˇ na ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ shiˉ bon yehˬ maˇ k'ai ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw moˍ chaw cuˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ maˇ meuˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh neˇ haiˬ ve vaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaw puiˉ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ aꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ pfuhˇ tiˍ a ve kaꞈ taˇ te. Maˇ hkawˇ cawˬ ve seˇ htaˇ rawˇ koˍ ceˬ, nawˬ nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nawˬ htaꞈ naˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ ka taˍ leh nawˬ g'awˆ baˬ taˍ ve k'o, maˇ heˆ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve yoˬ, dawˇ hkiˉ ve yoˬ, hpehꞈ bawˬ ve yoˬ, nyi ma luˬ ve yoˬ. Ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chiˇ aꞈ piˇ-a k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ mehˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui dawˇ hkiˉ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.